Just you, oh, bye.
la tua la baciandi e a uma la tua via e poi mi scegli qua poi e ti fai mai vai Europa lo faccio solo senza sì tutto fiero mai hai le lei la fanno pelea o tu per fani mana tua tina pelea non mali matani for to be a Maya to see you to buy to the shore for the
solo una persona. Fais pour me filmer que tout olé là. Angina may matani. Ako ito matani.
Chơi cỡ đó.
E whātino lea fio Iesu sakrameta o luna nofa. Le tu la te au leo ka mapu mai whanua. Ia le sā le suma ia tangata ese. Ai lo. Ua mai o na tātou tālia. Lupe o pula. Mai a pēr tātou tālia. Lupe o atoa. O tātou iai toi tu lao toi sonima o le suma ia tangata ese ai lo le tu mā. Le uso le tu mani o le atali. Ia tātou te momori ai uma o le tua. Le luna nganga i le mapu atu. Ia i le ola e whamamara. O se loa foi a bea ma. Fonga ta momori o tu mā pula le tāna wema le whioma ia patele sewi se alau. Le whioma ia patele la mana sua. Pala niko sawa. Mai se foi o rupe whanene o tātou kālesia le whioma te akon. Ma le frutua, le nofo a te akono ma frutua. Mai se paia mauruma o le kālesia. Le whāta lofa o whalofa atuai, paia mauruma o tātou ai. Tina ia lafo ma le whanau tu whawabau. Ka pia foi mātua, uso ma tungani, uso ma tō whawhini. Se iola mai alo whanau, kua mawhai o tātou whanga poto le ne tō whiafi. Le tai au. Kei tātou runga, o paia whātau tōto ma paia lea bea. Tātou ainga pa olu ngafu ma e fuefa i mai o wō mai e māsani. I o le ale o ai se leo le ti akonu. Wa o paia lama ia e mauti noa lama e tu mau e o i le whamamau. Ia nunga tu ia whātiti o tausala. Ia i o tu ao o tu rima. Ia a leo le a whasolo ia tātou le mauto fio le mei tai au. Ia na so ai le rata le ang paia le misa. Le suafa tu mau le anu ma le ngang paia. Ngang paia e. Sue ake le ufa. Au le paia le ngai. Sue le maso. Sue le ngai. Le sue le uso. Tātou buri māutu whiria o le tai au, sumai ni tala mai au, ia wai a uwhai wa manai.
Le mama kana ma le so. Kai u se aso ma alu ma. E ha ku mali ke se lo kama. Ona yo na una e sa na sa tsala. Na ka wa sa ya. Na ka wa sa la ni ko na ka ni mai. No para yo ko ka no es. Ya van de pa que na au ko si ka mo na mo le. Pai la na ati mo si ko o ma na. Vaya tuna kasi mo mau pero mau ano mo so ya kasi le mo so o mo ya mo so ya sabi ya to siya yo sabi ma mai le so ko na mo ma ko ya sabi so ma tina kasi ko no so ma ma yo yo mo so mo sabi ya la ko so na sali le mo na tu aso le la Fiona se se manto tanga ma leuso ya le so ta to na o le tua si ia be o yo la ya yo ala na ya so yo le uso na ala tanga to so de mata tau de so mai no wa ma ya tu ma tu ya ai ko ala ne ya sa ta ti ai ya le ka kai ko ta ma ya kai sa ya ya usola ya mai ma to ma pini ma fa na ya ana ala vera ma to lima ba ai so fa na ta si forma so to pin ya ona ko ia le tuolo ko na malang ia foi da tua ya orang dia ni misalnya semua baik talo tatu foi te ulu fafo e lo tu wa no le o yo thank you really right it's not right se lau lau e la whapatoa toi loe le tina i alafu ia e alai se muli mawola lua mawhitanga ma le tamai a sau tangata ese ai lolo ia o lua wanoa nei ma le ngang whalo alu Ua mono whātalo whātu. Lewa whionga ti akon. E ngata fwoi leo te mapule mtanga ruenga. Talo whātu fwoi wō. Mai e māsai. Wala tō mun mawina le aso mun muli. O tangata ese. Ai loa dia ina. Whainga tāo no whaia se mon mau. O nei whainga tāo no whaangalo na uinga. Mātou tele I tausia I se mai. Ai o te ia ua wha sona whapua se ia tia ia o man whanau. Tangata ese ai lolia ina. Na mama sani le luafe ma le lua.
lua afe maleono papa ia I maua sakalamito al whapuiponga o tua lima nei si mawhanau Brian Meu Matua Christina Longalua tu ifo lona ton ia ina longa pa masiana pele fa perpele o peka na mafuai na arvese atu usi zamai fa na matai ma to mala pana saruna tuon ma to maftanga e o mai lava de taimine ele maturo I mata tangi ne loto ele na whanau e a me lava na whanau koe na whanau teimu usalava pere se me direi e tamai tiaso su e lava tamata e maua e me donga le tupe a tau e me a donia aise a whanau ele ai fua whaarifu pole Alex ana o lava e tau lava na iese me ai e me aise a whanau o se tangata o koe maros anua e kuno wa awan tau singo se maai na amata mai maai na e tawati nai tawatina e tina ai mua e whamamiena e sura ua maua le mea mua I la lanuela e tau seni ma whanau tau seni ma ainga u whamamianga ia mai no ainga e hano lofa e o mai lava pai ngā ruenga le au anu mariko pai ngā ruenga le au anu mariko e lai titi lama se taiki ma te mafutai ato ai te lu tai mi ngā ruenga la pai a koe pe a koma mai a koma roro a koma afu pai mai pe a koma a feme ma wa mai pupe a ese na whanau pai a koe kasi le ola na mele ali koe maua pupe a ele koe maua le ola a ele mo fai lava nau lava o si ana whanau e busu e mi na mele whanau e isi se fea ia mi se whanau pe a mama ao lea devo sola na o mātou se mātou ainga rei tanga ua anu na pautu toa o no ainga o no whamoimoinga o sola e le tu e sau Papai mo ngā luenga le lei. O winga tau safia. O winga whaalia. Sawina an. O roa lofa lama I sia whanau e whaatino me mana o ai. Ne, tamo whai lava I a fia I lato.
Sawinan manuia mana Tato toi whiroa ai se aso manuia toi sauning outside. Whaftaile tina ia lafo mole mau mata ngofie ia ele whai ngofie ia mawhitanga e wala na pele mamamae ia watatala o no leoti ia lafo maua loto tele whamoe le atua ia o ia le na tapena manu mo atai au mo oe male nofo yalu ele tu au no ina ele tu ona tangata e u mau pe yo na au le anga wa uma na ia fola ta tolo na nu o ia o ta to tua na te faya me sili ma me mata ngofie ia mai se tai me luti ai puava tai me fe ngai ai ma faingata o tinga ma fitale sa valinga le tangata o le tua lava e alofa ina na whanau. Ia, manatu tātou mori mau whiriwhiria ia lena tō fia i le so. Ia, te ilol te mia e umai mori mau. Ia, ua alu e fol te ulang pa ia le misa. Ao se mori mau ale ta mafa le nganga o le susunga ya sau tangata ese ai lolo lia ina fatu ama o mai le tausanga le nei lua fe lua sifuru malilima ile kale sia sangato Yosefu le tania Maria i tu savili nei ia po a whenga nei mate o mai na o lafo le sag e le o ineita maiti la e malanga i Australia le au matutua na o lafo ia masiana whanau la e te to atoro o te tu fesili pe lo mafau pe ese to lua o lafo e fesili lo mafau pe ese to lua o lafo na voi le e te mile a ata mai lafo e pe wa tau se malo mafau o le alala le na o fesili ai ani me e lafo e faiso na to lua ia o lati la le vave mai o fuatino ma tapunu ma tufia so wa vave mai foi tufia ina o tau loto le anga o fai atu ia lafo ia fa mai o lafo e failo na to lua la na fa na siva lafo ile kalesia o se tausala na mawalunga ai le viinga o le atua na ai ayuli sia na whanau ile kalesia o ni tamai a ngeru e wha mawalunga ai le viinga o le atua na fesili leo le whaifeau ha fua mai fea le la au le lei Pafua mai fea le na fatau pati ma le na siva ma le na ai ayuli ua moni ai upu e masani ai tātou tua atua se tamalelei o loo ai ayuli mai ai le tina ma le whanau pitosili o na lelei Tato whalunga longo i le moli mau alafu. E tali ti ngale tama. E peio upo le ingoa matai sa fotu o tali pisi. Na musu o ia. Ti ngale vai vai. Ai na musu e fia ai.
fia fei wa ai atu tuli mai siana whanau ma lea onga wale se pili talu na mau mai lea su samua mua e o mai al taimine le maliuo wa motua le usuia le fono ya tangata esa sili lopo wa misisto anaia lafo ma sau masilafana al foto nga ina tangata leo tangata esa e pe ala avele umu foi le to anaia le nu la fa fayolo te leo le ato me a ano tulo ya se nai fo yo se to na au te le lo fo po wo ai se sakai se sai nei fo nga to na o le umula tasila sono wo watu wa ye tu fale pe pale kalesia ai te la tula la tu tangata ya uta foltex a peu ia po ai ni tangata wo te le va ai ya sa so i fo manuia ali ai fa mai tala tangata malo prada ai de do fe au me la fa wala ni vai fo ia te kai prada fo ai me do o vai so va ai na ya lafu o ya sal siana ata ona winga tau safia sawia o la ulupe safa lele saidi malomo lo wainga sawia o la ulupe safa lele saidi malomo lo tatu sawia o la ulupe safa lele saidi malomo le tua malo no finangalo folawia oi langima folawia oi mafuta malutatu watua alofaanga o le kalesia alofaanga oi mato uma e mamoli atu mo oe lo tafe sila fai tafia mapuai tafia la lango ilo tau au fe lango mai ai lea sawia walu e mafuta maloma tai wa ia vana au mai le au na le ie male fa maoli ulu fale mai ai le fia o lo wali lafu au e te loto vai fitale malanga sautato no foto atolu I maeset ma wailo ma losi lo tama fale nganga ia ila na fautua malana tuala pala fo mo akakufia ngo fa yaku sauia se mo ko la fo ai sawe fautua lo tama fale nganga tuala fa malosi au ia wal tatu maftanga tatu wainga after tele alo tu walu lofa ia ile sunga ya sau ia woto malanga mama ia moli mawina lo na sofia fia alo fa anga le kalesia mauto maisole awosi taulanga lo tau manuia le na ia tatu tapena wan taulanga pa ia misa ia fa wawa le por kalame ia multatu uso ia mai se foi o tamaya tangata es no sunga fata lingom tua ia start to business ia one time will start to misa
le anganga whaia. Ia whatasile lima oto. Apostolo Paulo, o tau le tau ale lei, mo i ui atea o le tau sinionga. O whalofo whātalo whātu le nei tae au, na whio a whionga i o si taulanga. Na wa whionga pāte le mikae le mata whā, le alo tau sia, le malu malu i makulanta i mulivai. Na whionga pāte le whani kostaos, o ma wa alua i tau sia le matanga lue ngā whenga matua nai, whapea malie. A whio mai matala mai au, sungal whenga inga taulangi, ai o sau ngā whale aila o whionga ti a kono i a kopo, ma alo le ngalue. Whionga ti a kono i a mangalo, so antau lupe whaalele, ma le tātu a whionga nei, o tātu au aula whaatasi wa le aso. Whāta alo whalitina i a te le sia lafo, ma le nofo alo. Ono al wala upa ia o le atua, e ala i a sau leone, tangata ese lia ina ai lolo. Tātu whaftaia i le tua i lana mea alofa, i le ainga, i le kālesia, ma le awhio anga nei. E le ngata i lea o whalofa whata alofa, pa ia maulunga e tau wai le uso, o le tali o le tama, ia tangata ese o te auto mai nei. I o la matua a, a whio mai matala mai ao susu mai. Le ngata i leo i lātua o peau mai atu luma mau, ono ale tue sauninga o le nganga whaftai i le tua, i lana mea alofa i le ainga. A wale a so, tak whaftai i le tua, mea se sile wa whaia e le tamaya, tia ina, mo le ainga, pe le kālesia. Le tātou tio mai whatasi ai, tātou te mamoli ele nei taulanga. E nue le tua alala mai lalo, la tatu aluatu e whaafol papisonga sa uleone. Ia ina tangata ese ailolo e ala le tue whaafonga o le papisonga. Aluatu le whionga pātere whaniko stos e teita ia le sauninga o le whaafonga o lona papatisonga. Sauina, o tino mariu, le vai pa ia. E aso lo pa songa na vea i oe ma i o le tua. A ki suri po i o lona a inga i lana la nei le ara i lana i tāisia. Mai na i oe ma vea i oe ma ke misiana. Pe talai ai po i lo tātou o tua i ati oe. O lo uatari pere le na. O te fia ki alama i a te ia. O te toe aui oe, ie na aui ai oe i aso lo Pakisonga. O la e ia o la ampa ia. I la tau o whawhenau na mauta atasi malo tātou o tua e langi. La e po ia, i la tau o whawhenau na wala wina, a wala na tātiswama. Ole mala mala male yo Cristo. Lo pa ku to e ta ya tu e ma ta ina tu le na malama oe ile malo wa sa nia mo le anche visya ata ese ya solo pa songa sa wina ai oe i se so manu ave ai oe ma au na le nei mea manongi le rei luma le sira whanga lo tātou wali.
e ala i lau au nanga ma lau tautua e ala i ekalesia. Ia fu i atu oi lau atua o whapenao na nongi le rei pia oi iona pupunga ai maisi o lana sila whangapakia. Ingat sama Malayalo, Malayalo, iya. Tātou o tangata ngasala, tangata vai vai fo. Yo lawe a sauleone tangata ese ai lolo tia ina e vai vai fo i oia. So tātou fatu ese i le tua o tātou vai vai inga, o tātou se fa pe fo i vai vai inga, ma mawhatianga masala, o le tama, o le uso, ia sauleone tangata ese ai lolo lia ina. Tātou talo ai le tua la whamangalonga, e iau ngai tātou le moringa, o le nei mi ste li o pa ia, tātou alo atu le ifonga.
mātu vai vai inga e se unola ua fio, e le te e se ilo le mātu vai vai. O le pulo o le oti o suia nei au afa o le ola, e ale ia Iesu toi tu, loi mata o le whano noa, o suia loi mata o le fia fia. Ia lo whamai a te tātou le atu o le ona le mana uma, whamangalo tātou anga sala ma taitai atu tātou, i le ola e wha avavang. Tutu lai o le vinga le tua I mea au pito alunga. Tātou tatalo le ali ie whawhonga mai a mātou tālo sanga ono le toi tuolo walo mai le oti pe fui mai a I mātou le whātua tua e whamaro siolo mātou wha a moe moe wasa u leo le tangata e se ailo lo le aina lo mātou uso le tamā o le tuangane u ia sa au ai whatasi le toi tuolo mātou oli o le mātua o lenga le nei, a lāti lo mātua o le Iesu Keriso lo walo, le soifua mapule whatasi ma oe ma le nganga pa ia, o le atua to tasi, mo le whāwawau lava.
Walata oli ina ua ta'ua ngā ina i lātou. Ia whaalea ina o na ole tuafa o Yesu. O na tūlai leo le tasi Farisaio i le pono. O Gamalielu le ingoa. O le awao i le tūla pono. Ua vi ia e le nuu malava. Ua whai atu o ia. Ia tu watu le awa apostolo i papo, te ia toi titiane. O na whai atu leo o ia ia te ilatou. O tau i sara e lue. Ia o tau ma mea o tau whai ai nei tangata. Awa o aso o mawae ua tū mai ai tiuta. Tā whai atu e sili lava o ia. Na pipi po ia te ia o tangata, pe to a whanga lau pe a whai tauina. Na pasi o tia o ia, na tā ape poi. Mai uwale i lātou malava e na ana ia te ia. Ua mawae le tangata, o na tū mai lea o yuta o le Galilaya i o na pō, na tū si ai le nuu. Wana tai ese le nuu e to atele ua muli ia te ia. Ua oti poi o ia, ua whaasalalau ina poi lātou malava e na ana ia te ia. O le nei, o te whai atu ia te outou. Whamamao ia ma nei tangata, ma ia tuupea ia te i lātou. A wā a whai wa tupu mai tangata le nā tauninga, ma le nā ngaluenga, e whaamatia ia. Ai a whai wa tupu mai le atua, tau te le mawhai o na whaamatia. Ina nei i loa o tau whaitaua i le atua lava. Ua usiu stai lātou ia te ia, ua ami poi le au apostolo, ua sasa ia te i lātou mawhai atu. Ia so ia le tautala i le ingo Yesu. O na tuina atu lea ia te i lātou e o. O na o leo i lātou na i luma o le fono, ua oli ina ua taua ngā ina i lātou. Ia whaaleanga ina o na olona suafa. Ua le mapufo i lātou ia so uma o na o atu. Matala i atu i le malu. Ma le afale, le tala le lei o Yesu le Keriso. O le upu a le aligi. Nani
mai le vangilia pai a Ioane. O le matua, wa tufa e ta oto, wa matu faitalia I latou. Wa mawai a mea, o na maliwa tulo Yesu le tasi tu o le vai o kalaia. O le vai leo tiperia, o na mulimuli atu lea ia te ia le motu tangata e totele. A wana latou mata mata i o na whai longa sa whaia ie na mamai. Wa maliwa Yesu I le maua, wa nofo I lalo o ia mo na so. Wa la talata le paseka, le tau saminga leo I utai. Na te pai ai leo Yesu o na fufonga. Mo sila sila atu foi, o mai a te ia le motu tangata e totele. O na fisalai atu leo ia Filipo. O I whea tātou te whatawina mai ai ni aretu. Ina ia ai ai lato nei. Mo whape atu Yesu, o lana tofo ia te ia. A wawa siristia lava ia le mea o le ana whai. O tali mai Filipo ia te ia. I le lama areto, pea whatawina I te nawi e rua se lau. Ina ia tofu I tātou masina mea I titi. Ona whai maile ia te ia o le tasi o le so, o ane te rea. O le uso Simona Peteru. O loi nei le tamo ia te ia areto ka rite e lima. Mana ia iti e rua lau. Ai au ma ea ia mea ia I latou e totele. Ona whape atu leo Yesu, I o tau whaiane ia tā otu tangata. E tele foi le mutia I le mea. Me lātou tā otu ai lea, o le tau au whai o tāne pe lima o afi. O le tango leo Yesu I aretu, o whawhitai, o na tufatufa le ia tā otu. O whape foi mai, o avatu whaitalia I lātou. O maona lava I lātou. O le whitalaia ni leo ia I o na so. Ia whapotu toi ainga. Nei ai ni mea e mau. Ona whapotu ai lea, wa tutu muai ato se fulu ma le lua I toi ainga o areto ka rite e lima. O mea ia na tutoe I e na ai. Wa iloa ia te ngata le whailonga na whaia Yesu. Ona whapea leo I lātou. E moni, o lea lama profeta le nei. O lea maliu mai le lalolanga. O sila fia foia Yesu, o le ao mai lātou e pue ia te ia. Na ia lātou whaia o ia matupu, o na toi maliu e se aina o ia e toa tasi le mau. O le tala le le. Makal me sangai o mai luma I o kilkilo ko ilalo kwa whangongo a peka na ki ngā o kia inga mai whapengei a peka pa kasia kui kua ilo makoko ruola mai au I kui sa mau whapengei mai luma I ngā langi al salamo ke vai a kui a peka o langi pese al salamo mai Koe di e kei wale langi ko salamoa. Te e ka ulaku ia peka se nganga fia o ngal malanga le maliu male oki. Ai aka nge alanga lo makua piko kui kua ngo folo ngo folo. Me fia. Ka ke whango ngoa uma, wiwa pēr mai. O da leola. Alanga whaakei ia whafia peka au whango ngoa. O wola e le aingo lo ki ngā. Ke o whape lau vāianga lo kere māsangi o ke ilo uma o ko. Māsangi ngā kāre ko inga leo pulea le mea ka o le kawai. Ma ke sopo I lunga le maunga ka o au loko. Sopo ia a moa. Anga ia kui kua vau le ngu leo lauli. O pesidi le ko inga. La me ka ngā la au le kawai. Pai mai. O le la au le ko e ka ke o lunga le maunga o I lalo. Se vai whangua. Ngalua inga whangua. Inga o makua o sau le ai ngolu ka maa. Walu ke whapakele. A maka longo whalongo inga si uleo ia.
kal ka vai mako upo masang yai fai launga Samoa ngo koe ku mo koe ko mangaku a kongo le mele sa uva ai ka mau kinga na ko sa umbale mele ko mulifaku e nga kaila uli ai ama kaila soli o ke ka ai ko kwa o ya sola o ko ka o mangila e kwa o ya la falo pe ka mal falo kwa langi ile la kala kai mambau ke isia kwa ko e vai kasi pai lo ka anga yai e ke vai aku se kasi o mako pa anga ya sola le ngo fuma yo na e la lango le pulo el pisto e wa ko yo ka lango le mu wa ka ka o ka nga yai ai ka ka ai lo e lis ka nga ka lis ka nga ka le mu wa usaka al ko nga vau ai le le la ka mo le me nga fai la ukala o la awal ka vai le ma fuai le nga upu le kal ka vai mako fa mai upo ko inga ya sola a o ke mi la ku ua se le ainga la lo sa ili manguia a so le aingi ka wala ka vale nga wala sopo fa mai ka la aulo ka vai e fai ma so soangi o kanaka o langa malanga le a e maunga i foi vanu e sa ili manguia ai ai lava kanaka ngofo le ainga mafu anga ngai mafu nga kala mele nga fo lauli e o kua i fale alili kolo silunga maunga wa kua ko lauli e ai sa faka ai ko faiongo e kere sopo ia ku ka nga pe samari mai ku sivi se pa ia mai pia kolo si malo lei e o ku le aku a anga ka ko ke ai me ia nga mau wa fa mau yanga ai se a masa ili manguia o le kawai o le la au sa mapu e kangaka e so soangi i le whainga malanga le ea e marifo ifo ia sa ili manguia ka le kawai mako o le kawai o le la au sa whai mako o le kangaka e fola wai e asa i lunga maunga ifo i lalo e sa ili le manguia ka ko wola i le akua Fofolanga mua ma le kusia ngā luenga, wala langu le wa poskolo i mako e ku Yesu. Sa ka vai mako o i le li, ale mewa kupu, wa loka la kou fale pui pui, wa manga o koe ingo le mu, e wha masingo ya ke i la kou, wa menga ave luma le fongo o koe inga. Ai kula i lunga se kaso whai a onga le kula fongo, o kalami elu, o le whai a onga fo lea paulo po saulo, i le paka upu lea, o le kula fongo, ka mai kala kamilielu, o si kaulanga sili makoia inga, a whai o se mea mai le kua, au le kako vauia, ku ula koe fola fola, a whai o se mea mai le kua, ka vai mako o le kua i mafo fongo kamilielu, e ka uaku le wako skolo makoia inga, ma o si kaulanga au le whaia i la kou, o Yesu ko e kule fola i la kou, o le kawai mako o le kalo le leia, mangui ai, le folaunga, ka kala la kou, e o e fola le kala le lei. Ka milielu, o ia le wakua se moe fou le au fongo, ka mangaku le au fongo, o le kala le lei le fongo i la kou, o le kala le ia Yesu toi tu. Lega ka vai mako o ai le whaalukanga la rolangi. Ka kala la kou e o fola. Ka ko mai le vangalia, e moa ia iwange whaengoa le whailonga, e moa vangalia ma kai o le vāvenga, ma kai o le maka upe lima, launga Yesu lunga le maunga si o le maka upe fiko ma kai o i le vāvenga lega whaia Yesu. Vāvenga i whalaua maia. Ai o mai le vangalia iwange, o le ka ua se vāvenga a le whailonga. Pai mai ka ngaka, Yesu, se whai mai se whailonga ia ke i mako. La le whailonga nga whaia Yesu. Marikala Filipo, e ka mai kike ia nga ia manga whalaua. A siri ka ko e whakau mai. Yesu walawa nga, ngofo ilalo, whapasenga mai ikua inga. Ngofo mai whawhinge, ngofo mai ka maa, ngofo mai ke ngeki, ngofo mai ka maiki. Ala whai kako whailonga. E leo whanganga iwange upu vāvenga. Whaongal upu whailonga. Longa winga, upu whailonga, direction.
Tau poi le finga Yesu, o le whailonga le ke kai ia i o kou, i le mālo le langi. Le ala whailonga ia ke o kou ko ke māmala mai, i le whiau lenga o sau au mai. I le mangalia i o anga le ka upo i ongo, o le whailonga e ala le whalawa ola, po le aure ko ola, mai le langi. Le ala a whai Yesu le whailonga, o a leko mga ia. O lal menga kupu, i ngau umanga ai la kou, a whai aku lau so ia Yesu, Jesus, ora, kele me aire ko koi. Pega me aire ka koki ko koi nga poka ala me whalo pakele, kele. Ailo ma Yesu, papuku poku. Ko yo ga kamakame, kufa. Ka uma ia I. Yo sa osa me alofa le fa vai Yesu. Ko le fa ilonga le malo le langi. Ai ka kukalia e ke alu ma fa lumanga. E ke fo I ma oi le ainga. Alu fia. O le whailonga le ngā, o le kawai mako o Yesu lana e ka lesia makakou, ka ko ke mau al whamaungianga, ka koe ofa mal whamaungianga, ka ko ke kuwhaku o kaku ainga. Lea sole ngei. Ka kua mai e pakia le nganga whawkai, I se akali I le kama, ia sau leonge, tangata ese, lia ina ai lolo, ka whawkai I le kua, Hafkai le kua isea. Sa ka vai mako ia ia la ainga makele sia lafo ma le whangau. Ka vai mako ia nga ngaluenga. A ele mo le maua kele sia ngeri kai au. Ainga e makikiwa mai le amakanga. Palongolongo I uso lafo anga po. O se ka maa lofa kari malo. Mo le maua longo kinga. Nakakara mo le maua anga po. Whangalunga ka le kama. Winga. Sau leonge. O oel ka vai ko kongo lua ainga malafo. Sa ko oel lua sa. Lua wha moe I le kua. I le aso lua wha poiponga. Ai tua ia ke le sia lafo. La e sau ke loku ka koliko. Ka vai mako o lea. A mauai lua whangau e ko lima. E lewa ai au lau kingo le malu. Au lau kau kua I ko kongo le ka le sia. E wha kingo e ke le sia lafo. Le la whangau makua I a prael matina. O au le kwa lima masinga kalungo ngofo ka wika. La fionga ti a kono e mo sa vali fo longa lima masinga. Ma ke fo Inga mo whaile kusinga ingoa ka usanga kuanga I aku. Sau sa ilia, pe ko fia ka ngaka whainga luenga le ainga e fua I ai. Le lako me maua uarso I fua whai kaulanga. Pau le al ka ngaka ngalue. Al kau kua lafo ko kongo le kale sia le ngei e ma eu. A waile lafi mai kua o aiuli mai kua ka malea. Aia whaia langa kau kua leo leoa. A wala makawhale malafo. Kau singa le la whangau. Inga ia le lei a onga. Ma fua whenga kili le uso le akali. Inga ia le lei a onga langa whangau. Mai se Brian Matina. Ile kau ngofie lua onga ngalua onga ai. E ase seu sila usa lafo mo kuangangi. O se ka mai kausi ainga. A leo kako ai ai uso lafo o mai ma kuangangi o lafo. Upua Samoa e fai fo I le kai a le kapuai. O feo uso lafo. O feo ai. O feo kuangangi. O New Zealand. O Australia e oea. Ka vai mako se manguia o le ainga. Sa ili manguia. A waile ngofo e kapua I fale mafangua. O oe lafo. O e ngofo I le ainga. Le o le aso. Mawala au le kua I le kama. Na sau leonge. A le o fo I mai o uso mo kuangangi. E mole mau le whainga kaulanga nga whaia. E le ali I leo ka oko mai ngei o ngā winga kau sāwhia, ma le kau singa o kou ainga.
a fai o le ase se ka mai ki mai o ya ku sa mau lafo mo ko ainga ia le I mesa ia faia kal kongu o ko ke whangau mai se ni makua kausi whengainga whakaioange ma malia o malia o longa ki ngā so o lea ngofu mai koe olo ma kua so o kikia se lau kausanga maringo o paia so malia whangau a lafo whangau e lafo kinga ma Brian whaunga kupulanga alo so I fual ko great grandmother lo makua leo so o wako ngalue sa foku ngalue Amerika e au Ileus ka ngaka ai melelei a se ka ngaka kausami lava me ai Samoa whakaisi ilia le kausinga ki ngā ia so a kai a pakolo Mikaele ka koua ngai a pakolo ngofo ka fōsi o ia isi kolo ka me kiki vai usu ngā ngofo I vai usu e lako I paia o le aulelei o le ngō paia le wako o mai ea mai whawhikai le akali le wangofo malafo le ngalmenga sa whaia le ainga ia whakaioange ma malia fo I whakaioange ma malia le ele whauau e lafo malia inga le ainga ai kaukua mai uso lafo unga kuangangi ele mauangi ainga whapengei ao ia so whapengei e le keibi e emte le kangal ki ngā wau oki langa kangi te se sosoangi o I ka koke I loa se ainga ma whanga le mafkanga ainga whialofangi le lei ma kua ka whawhai le lea wa susu e whamalama ma kilo mai ia whenga I Samoa ngei ka lo whae se o mako uso ka lo whae se o mako kua whawhinge wa kia ia le ainga po sola le kama le o mako keimi nge ma kio ma ki kukufa kasi ai wa le aso a le uo mai nga pai mai a le taik fora ma mai mua o so fai mua roki a kongo ia kopo se kil pokalame o ko la fiafi la so sala kifa ko ka ngu mal taik fora nga mai vai mai pakele ma ko mai se fa kulanga le aso sa ule onge vakseki ka ko aru nga ele au mau ka uso fa pengei e au ngi keimi e marili wai ko lua o la ko uso o la ko fa finge ainga nga kua a ele leile kausinga o le ainga pe makiva I fea a o le keimi o mai ai le puapuanga e kukulo ainga ya oi le o ke fa afkai ai lafo I o uso mo kuangange peka pe foi ko ainga o ko kufa kas wa le aso sa uleonge tangata ese ai lolo ile a mo nga so fa pengei ai sea sa ka vai mako o ile kua le kamalea mo ile va ai ronga kingo le malu ka uma e usu mai ai kangaka ese mo le mai Brian Martina le misa o se ainga pikosiri ma mau ka le vau o Brian e kai ka ia lau kan misa ale ai e usu mai Brian Martina ma uma mai ka meki ka koliko ka e o mai le falsa a mai e foi misa o ko foi le la ka vale ma mori aku o ngai ke va ai le fa ko kua o le akali le po le uso le ka oko mai ngai mai ka mo fai ale le la ka fanga masa ili mangui ai pa mai le va fa ka la taxi mai fa ka le taxi e so soangi ai onga wa kulanga mo lunga onga le fanga a makang ka waka le pili Lenga ko vai la soanga ngafi lo fo ngisi ngei la mua tu mua taxi service o mai se mai ni kamikanga a mai ni fa malulunga fa fanga ya lafo o ngol mafukanga lo ave taxi pa o me ngo popole ai o le mole mau nga po se kasu ave taxi fa mai o lo fa le lupi fa ave taxi pasi maleofo e o mai fonga e le mo ave taxi ni la ko lupi fa a mo ga kanga saingia lafo a kamai ale va ai po pala lu ko kong se train ina al kamalea a fa yo al wai a le saingia kong ke o mai fonga malo e fa taxi
ai o ke ka ko yo taxi makala me ia vai ke me ngai wa kele fo la fa ka fa valea ai e makala ia wo ngala la taxi ka ko mai lo ia lafo le ko je si kai mo ke lu ia o lo ba lu o e ngai ka ya mo ma wal ki a ko fa mali ki a ko o ki ke u se ia lafo la ke me ko ka ngu mai ia ko lo inga o lafo e fai la inga telesia lafo le ke foi manga o peka e ave ia tangata ese ai lo ka oko i o i longa ainga e ki aulelei e ke kalavou nge ko alu lo patu alo ka oko makilo ai lunga ia foulinga tangata ese a foi mbongi o walofa kausi le lei lau whangau o lolo mana i lea o lolo mga i manguia lea a whai e alu suanga le waakele wa i suanga o le waakele le sabalinga i alofa fo i singa i fuku i a kausi lau whangau i wa au o lolo manguia le ngā i lau se fuku kafea al fuku lava i wa au e ke kalavou a o ngai ka koe vali o foreign pa mafiki lau maka wo i o e unga le se e aile ki a kongo e pa uai pa kele ka ke ko e le perua vai aso uma kwal maliu a va pe mai ya kele sia kele e me ke kalangwa ko ya o la me ke kalangwa ya olo walofa wala valea wala walofa ya ai lo ai ave lo walofa a kua i la whangau lela ave la whangau ma kua New Zealand sa ili manguia Brian Matina awang ingalo le alofa lua kama ia lua alofa i lua uso ma kua whawhinge ma kua ngange la iki kalikongo fo i le kuua e uso o lafo ma kua ngange lafo i Samoa i langa kaukua lele wo mai umonga uso o mai Perth o mai Singi o mai Melbourne o mai Aukilangi Aisea sa ta vai mato i le tua le ainga i la matanga sa maua le whalofangi whawata'i ma kiwa pe maua mea ai a maua le alofa a leo kakova ai al kaiao le ngei sa ka vai mako i le kua le fōlaunga o lea kua fōi paki whaua ua le fōlaunga kua ai a peka loko kele te foi lo makua ma tio mako pikongu ui le maangila ma le afu kele au kafal ka komalmalu i mabongo e ka ele kupulanga kalamou loko kele o ka kulava le kofi a koe fo yaku i kui sa mau i melo iai kui pui le kua whainga malanga le waka oko ia ka ngaka ese i lima o longa ainga ta kalo mo le whangau o lo soifua Brian Matina ma isi o le whangau o fōringa wa ai ala maleo ka ngaka ese ia oe peka na whawhefo i kua a ma ainga uso ma kua whawhinge e whaasingo e ka ngaka ese ai lolo ia ko osi ainga ma le whangau a lafo anga kua a ko wo ma whemai ma kua lafo ma ka maiti o le kopi kanga lea ka vai mako i le kua ka kopi kanga po le ka le sia a o le kua ka vai mako ai ka ko folaunga ia manguian malanga el kale salamo kasi lava le meo ke fia ole kua i le kua o ke fia ngofo i longa fale o le mea fo le ka kalo ai ia ngofo sa leonge i le maoka po le fale o le kua pa le fale fo i lea ka ko ke anga iai ka ko ke ngofo ai ia manguia le koe sauinga o le ka ko uso po le kama po le kali ia sa ngaleonge ka ngaka ese ai lolo ulia inga bawa song whanga mau le malo le kua
Ta ka ko alo aku mo kalsanga lam kele ta tutu lai. Tātou talasia le filifiliina o le taetai o le tātou ekalesia. Ia tofi mai le langi se na te taetaia lana ekalesia i le lalolangi nei. O la tātou o le ngalea i le alii. Le ali e whaafunga mai. Tātou talasia le tamā o le tātou puleanga ma o na uso a epikapo uma. Au o si taulanga, au nofo voto, ma i lātou uma o fo le soifua e tau sua ai le atua ma lona fina ngalo. O la tātou o le ngalea i le alii. Le ali e whaafunga mai. Tātou tatalo mo le file mu o le lalolangi. O la tātou o le ngalea i le alii. Le ali e whaafunga mai. Tātou tausia i tātou uma ua potopoto i le nei aso. E moli mawina le aso fia o le tuangane. Ia tātou maua whātasi whamanianga o le nei taulanga paia. Talusia ai no nā nganga i au fale i le malo e whaavavau. O la tātou o le ngalea i le alii. Le ali e whaafunga mai. Tātou tatalo mo le upu fola ua mana vaina. E lana au auna. Ia whai matai ala o la tātou savalinga. I le whai unga o le nei vai aso. O la tātou o le ngalea i le alii. Le ali e whaafunga mai. Tātou whātangisia le whautua taro tina pa i o Maria. Sa tawai matoo i le soifuanga. Le uso i a tangata ese ai lolo lia ina. A soifua i a le ngata i leo tātou savalinga. Se o lofa le sina. Le tina le anga lofa. Hoi lo mātou ola. O mātou fia. O mātou whamoe se o lofa. Lola ngātu i atu e le mātou le. Naua tā seva. O mātou whtangisi ma le wele nei nu o le whanolo. Le nei o mātou whautu ai. Whasang mai a te mātou o whonga lofa. Ama vai fure le tā seva. Whan mai e sul fua manu o lo wala. O e Maria le tau pou anga le lei. Anga lofa ma le anga manu. O lo Jesu ke riso lo tātou o li'i.
Ala o tō ele tua le tama, o le ona le mana. Ia tātou te tālo, te ali iewe tu pāta sia i mātu nei sākalame, ono le alofo Iesu Keriso, ia te ria nene me alofo mai e te ria lo mātu, so le tama, o le atani, ngata esa ai no lia ni, te en pātasi na Keriso lo walo le pātu o tima le tārisua, o le ri mo le whāwama le anima otto. Ina seria otto uno. Ia tato pathetai. Ilerino tatua tua. Le tamai o le tua soi tua whamabau mo le mālosi umalama. Se kekui tai mawhaiai mo mātou. Kātai atu atu e ala. Ka Iesu Keriso lo mātou li. I pia ia le oti. Pasa lo kunai te ngata uma mai le oti. I rāta ia lo na ola. Ina ia mātua i atu e namba ko le whāwhau. No mātou fia fia. Mātu pesai whātasi ma ange rumo le langu. Lou vi inga. Nei lātou mo I mātou, o le tino ma le toto o lo mātou o lii o Iesu Keriso, au le tunatu I le oti, o le oti na te lia mo lama pamie, na tā ngoi ala aretu ma mati atu o le whakatai, na tupitofia I ala aretu, mātulong au so o ma whape atu, ke tā ngofia iai o tō uma ma ai iai, o lo tino le nei, e hafo I nātu mo o tō. Mai le tau mafutanga na tango I le kārise, a waki atu e le whaafutai ma le viinga, waki le kārise lo au so o ma whaafe atu, le tango fi ai o tō uma ma wheiru ma iai, le kārise le nei o lo toto, o le toto le whenga inga fau ma le whaamabang, o le a whamli ia mo o tō matungata e tō tele, ina ia whaamangalo ina ia nasana, I o tō whaia le menei, a whaamana tūnga o a. Misteri o le whātua tua. Oh
whamana tu mo maliu mo na toi tu ma tu tu mo ya o te mai na re to le olam le kalisi o fa o ta ma tu fa ta ya tu koe ma lo ia ma tu e tu yo lu o na tu ya tu koe so so ma ya ma tu mo va tu fa anga le tilo mal to tu keriso i dia fa sia ma tu ma ta nga jasi le nga pa ia Ie mani tua na makaresia de la rangi a tua. Ma bola i de lopa. Tasi mani karesia wao. Ia i de karesia o sai o senato. Leo ma moe i sulanga. Leo mani ma poi a Francis. Para no moe de karesia utano. Toku mai langi. Tasi o da i da ia de karesia. Para o i mo kanti na luma. E o se se ta que va que como e vai saúde o mais será o novo ponto ao feito que o moral carecia é mais só o novo ponto fantasia por mauina que está ali maruso na demanda esse e a manutua a mama isso já esse é para a via mais de orar de fato só uma noite fantástica que isso para a coisa da maldoria e lona e manutua matua o uso matua papine e lato uso e lato maroloma para famo moe do toa e teria lato fantástico tanto mari uma e marolama moral sio e o mai a te matua moral e ia matua aba to a vai patas e ora pa a via de nata mole tua no sempre pai oranta patas ma apostolo malau ko ia uma o e fatu i na o tanga tu la uma ma do te vi mo fa de patas para tu na o tio ra lo waro o Yesu Cristo o lo ia patas ia le tuale tu mama ile pa sina marenal ora vini na mamma quattro lao ile fava Tua,
Pauta le tamai ma koe le tua pauta ya te ia. Nge nā te sea e sala o lau. Nge nā te wala uia le kārs kuapa le kapāi mā.
whamamayai. Tangata esa ai roro ia ina nei malu sa te tuai o ia. Atasa mai tangare a te sia malafu. E soi go whaaru mai a ina. Te lea manoru ia tue ngana whaataitere. Ia whio mai o si tauranga. A whio whaatere ni kaere ni taawha. A te whani o Pauls. Mauruma ni asu mai tō lama ko ia. O le uso la tari o le tamā ia mea ina. O whaatasi mai o se mau si tauranga. Tai wa fo te akono ya koko banana no la paulo no se foto tu o le fa te tauna wa ko la tu yo ni sa o fa te la ko la valupu ya hele ya te foi ta ko fe pese mo vi mo le tua tai fa foi ta ai mo pese mai na sola nafu so le yaso mo vi ma ta mo fi wa to la pia e le fa la uva pa te o le pese e na whai e pese na lau. No te inga ngāta ko fie, to si ufonga a mei. Ma lesi kako maru, le mai kaua ko na po i kako leo, ngā waka o maru a e moe fonga wa tena. Le lanu moe kua le kua o leo matuna. Ngā ala minga le lei manu i kai au leo. O ngā lesi ke whamu kua, o ngā lesi ke whamu. Ma lesi anwhani ma pāwa mai maru, a ngā loa e fofoma mai malu ai sau leo i fafu e leo tena sau e kala whawhawhi e fwere o la whomo tātou rungu le so o le la le whomo e mata i leo o la tua tō ru ai whomo pa mai ke ru whawhawhi e mai leo whawhawhi e leo au se au mo atu ia whape ngā umalawa e leo se au a lomo i mo le tua me se lava na se lua le tua tua na ko ba ba mai mai le tena e se ma lua me no tena ya al tipo mai lua ma qua basta i fo a plus da so sala ta mo mo bu mai mo le ba le ko lu ba i na sala ti ko fu tua yo no ba tua a ko ma ma mo mo ma tua ba mai ta ko fe pes ti vuole no ko la sala ya fa fai che o canisa o tale ma di sa patai fu ya la fu ana uso per la iba ka ku balbalo ama a ko fu mo sua ki ya la le fu mo le ke balbalo mai fu ki na ba mai ka mi mo le ka ku balbalo ama fu ke balbalo a kai mo ke o ma ka mo fie ya va fu ni se fu pa mai ele ali vai pa la farsa ni ka ya o ke gasu pie ka bi o fala mai o ma ko ya a fai kire ga ma se ka ko a ko ma fo swawi ka ko ma lena se no ko fa fige ke mo ka ko balbalo ia whakakai a Brian Matina o whaiai tina rafo ka siwa tina marman o mo ima lea me mero la whakamu kāni ko siwa la mai siwa la inga le mai auri la inga le mai me mea ko break dance ya soma e kau kaku siwa whakau paki le la ma ami au siwa a Brian Matina o skari a mai mawhainga o le laka ma rafo mau ka nei ki la ka moi uma lo ko mo fa ya mo ko ma ya ko va ai o sima tina ma prai te la siwa le va la ka ba o skaria le mo fa ko ko ma la ko soba ya ko siwa mai nei ma pa ale siwa ya ale asiwa la ko peka silia e va mau pa ya sa o me ko ai un mo sko ko siwa le ka pa va se siwa ko va ba o e ya cada fia la pega si va para ya ahora amo el buen uso o la colina o tamazón la salud de la es a lo violina una ya pega que fue ahí a bailar usa mano también ya o tiene fue una púa que fue ya la hora a bomba aire a lado del lobo baile matina con uso de o fomi malawaia o tangata ese ia inga ia aina au o tuti a ia o hako mai whanau vai masiasi mai a uso la o e musila a lako lefo whakawhao whakawhao musila whamawhiki o wala frua a koe o maifo e tu maure alofa ia tangata ese
ai makamaka i lafu ai umaku masina ni ke sa koe mai wākere o suyo na moha e ai e uso na hui sa koe o whanua ala koe ala o kere na lafu ala koe lasa sa kukua le le ia ako alwatu o le makabaena o le koe luku mui ia mea o le uso le kalifo na kanata ese no lomo le malu sa ia le lupi mai ai tau tua lana tāwhale a lafu mai whanau. E ala koe na whioga e pātere ni tae na tāwha o le saudini o whamabae na māmā. Ale tuua koe saunina i tātou moi whamabae ma le uso na taese o maliu. E whairoa koe na tātou roka i ātia, whamama whanai koe tātou o whamawau, whamalosia i whamai moe na nautino, e koe whātasia i tātou le roko ke riso mana ngā ro, mo koe naro e le oti e whamawau. Eternal rest granted to him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. May he rest in peace.
Yata watu wapambiana muli nitakusesiwa mbele ya saa na matesi ndogo ya hina wafama ala mabawai kaitira katakubilo kapsu mlai kwa ya tosia maiko takuwa mbali ndio kwa kupiga sababu mfemaji alogoto tunatesi vile tu la ndani na sila kwa kwa malawi sabe bem para mal tá popular no familiar me fatasi beli auto avia tua ya tuo leo na nada me sua fortuna ale ano male gana pagia amen so long for you to sign out to your soul for the good of Christ Lengalo, ute umabea. Frontline Production. Safalele mole tua le asoa motusia Mga wa ole to mawaina
Utalofa la ulupe Safalele mole tua Le asoa Mutusia Mga wa ole to mawaina Befanalo, befaangalo Befa pefe Elengalo, engalo Ote umabea Asawina Yamanui ala malanga Nena foang sili oilunga Fatali na Yesu Mana awangelu Hello so feeling Wana uila bailoa Yamanui ala malanga Nena foang sili oilunga Rest in peace. Sulumaya olema sina Sulungia tuai ita A ofa solo na fau nga Fe pula fi mai fitu olela Angi malu Maile matangi Hao utul matangi La upenina Ungoto atu La ulupelele Se upua popo ai Te fai mai lava e alofa Alofa te so setasi Po ufeo mai ai le nei lalolani La ufana peleino La auto fe alofani Yamana tu alatina peleino Longa mali umatangi For ima Tama pelina for ima
Tafiava aya tu Isi o tino Pomo feo ai Tamai talasio ngona mai Tafia lang na lolio Pomo feo ai Tamai talasio ngona mai Tulaw hakatulaw Hakamanga lumay Tatamana yun na vai Motoy utemoan Niheto no tutautoy Tukilaw ay tama Tukilaw ikikite wakawitoy Kaikite tua Natalia ito kutamana Yeah, you mauna kaon Gito naman nava Halo ko lomo No haita wate tuo Loy mato Emi alala ko te tamana Itene yo langa Kita hakalong atu Kita kalong For imay Tumapiling For imay Tato if you ever aya Tafito ever aya tu Isi o tino Pomo feo ai Tamai talasio ngona mai Itamisi alolio Pomo feo ai Tamai talasio ngona mai Tetaku aku kau Kailangan kita ko te wanau Tetaku aku kau Kailangan kita ko te wanau Te alo E maingatai
Ai le li, le ai no le nei, tunga mang. Ia tātou tālo. Lea ia Iesu Riso. Lau ta oto tunga mau Iaso e tonu. E whāpai nei tunga mau I lātou uma e whātua tua I lawa fio. I lawa le talu mio lātou kiu ele. Alo lātou wha moe moe lātou te muli muli atu oile toi tuai. Ta mapu file mula mātou uso le ta mā. O le atali. O le tuangane. Ia tangata ese ai lolo le nei tunga mau. Se ia e toi whātuina o ia.
So, vai o la mātou so mele mā malama o whafonga. I le mālo e whio ai e whanamau. Whanamau lava. Lafo. Aku lalu pese uma ku bu lalu pese uma ka kusawi. Se uma. Marina le tua lo tato uso. Por tua ngane. Ya le ina ile ala. Ai lo le ne yolanga. Le foi tato fila tuelo le kilo se temio luma le ele le fai ai o ia. E mai tu ke riso ma o tato iloa. E tu e fa tu lo tato tilo a vale. E wha marila wha tasi maia. Lo tātu ki lātu se teimio i luma lo tātu uso le ele i le lii. Nā ke tali le ia o ia. Ma toe whātu ina lo na tino ki le aso ngā taanga. Ia tātu talosia lo tātu uso nei. I luma lo tātu riu Jesu Keriso. Le le whetalai mai ua o nei o le toi tū mare ola. O le whātu atua mai a tāu. Lava noti a eola lava ia. O te ngātu ola uma wa whātu atua mai a tāu. E le oti lava e o le whaabavau. Le ali ie, la e tangi le oti o la uo la salo. E whaamahwan whana mai ate i mātu e whano noa. Le mātu lenga le le lii, ma le whaatua tua lava. Le ali ie whaafu mai. Le ali ie na e whatu ina tangata woti. E fōina leo la whaamavau lo mātu uso nei. O la mātu o lenga le ali ie ma le whaatua tua lava. Le ali ie whaafu. Le ali ie na e fola i le pangutane Salamo. Lua te whātasi mai e le paru taisu. Ie whauru whare lo mātou uso i le manuia o le langi. Lo mātou o lenga le ali ie ma le whātua tua lava. Le ali ie whaafu mai. Sa whātai le ina lo mātou uso i le vai o le papatisonga. Ma whauina le sua ua le o le tanga. Le whaofi a te ia le mawhutanga o le au paia. Lo mātou o lenga le ali ie ma le whātua tua lava. Le ali ie whaafu mai. Le ali e sa e whangaina lo mātou uso i le tino ma le toto. Le e talia o ia i le lao ai o lo malo i le langi. Lo mātou o lenga le ali ie ma le whātua tua lava. Le ali e whaafu mai. Le ali e ia e whaamtala roto mai a te i mātou e whanua noa i le maliu o lo mātou uso nei. Ia mea le whātua tua ma o mātou whaamawhana whananga. A o le whaamoi moe o le ola whaamavau lea. Lo mātou o lenga le ali ie ma le whātua tua lava. Le ali e whaafu mai. Lo mātou te mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Whai o lo whingalo la langi e pēna whai le langi. Ia e whai mai a te mātou le aso e. Tau ma le aso. Whamai mai a te mātou ia mātou. I mātou whamai i nāsu. Ia e wama le aku mai a te mātou. Aua de e tū i mātou le whāso sono. Ai e la vea i mātou mai lea. Wai o le mālo ma le mana. Ma le vi inga e whaamavau lava. Amene. O whai pese, nangi mai se vi inga o tina pa i o Maria. Wai el matina, ka whenga mere lua siwa, ki lua siwa i lua kama, ai mai nel kaku sawinga. Ia luire
Jay masio mala kokal bisa mai I apa ko nga si vaya kayen matina musai ka ko awale ole si nga oi au leong me molanga fangau o mai cash power ka pe ma au ka ka vale a pe power la o ngol si vale ave skalia ma po le boka pasanga fu me o ko ke ko le ma ko ok le o ma liung ke mo solo kamba pa ku yo la si ba man malai al fangau ai uma kolon me le kisa me ai le fa si ba kamai eu asa sanga va pe o aku me ba ko ma nga le I ala mai ko ngo fo ke o mai sei si le belo le la ai ai ko nga carga ko ka famili malo milon Kaka, como acabo se que fango mil se que velo le la. Ya mo popule, por dia. Oi, sana. Vai lo lofo muti vale. Se ma tu sanga mana tua pu le olanga, ya se foi o ti ai wa na ola wa fio e sila fia. E tai ile ma tu lo nga pa ia e ala. Ya mi o tolu ma ya mi o tua, ya so u mo lo ma tu olanga. Ma tu o lo wa fio tolu ma ftara o e kalesia, le fa tu tua ma sali ma fa mo ma utinoa. Para lofo tangata uma ma tu tu mo tuai, e fia lo ma lo. Era ke viso lo mato wali I. Sa uleole tangata esa I lo lia ina. O le fuefu e toi foiatu le fuefu. E ali ia foiatu ya o le mapsanga e whaluvagu. Ia sulfo I lo mamalama ya te ia a le tu lava. Ia fatasi le li ma o tolu. Whamanuia le tu ya tu o le ona le mana uma. Sa o le malanga lo tato uso le atali. A pema tato uma so afotama. Ale alo malenganga pa ia. Amen. E u sa ninga ina tuia o tau male manuia o kumiso. Ya fasanga lo o alo ku fara fa fi fi. Ana na fa o te tele la mo fio ma te kai sa vi. O fio pa kele mo pa Maya olema sina Sulungia tuai ita A ofa solo na fau nga Fe pula fi me fitu olela Angi malu mai le matangi A o utu matangi La upenina Ungoto atu La ulupelele
Lata asua oyo lata ulali
Sulumaya olema singa Sulungia tuai ita A ofa solo na fau nga Fe pula fi me fitu olela Angi malu maile matangi A o utu matangi La upenina Ungoto atu La ulupelele Toi fieva aia fieva aia tu Isi o tino po o feo ai Tamai talasio la mona mai To feel na lule po o feo ai Tamai talasio lo Timana to along my side Be out man to fiafi If I ise upua popo ai It's if I my lover alofa Alufati so setasi Po ufeo mai aile nei lalolani La ufana upeleino La oto fea alufani Yamana tu alatina peleino Long mali umatangi For No utama peleino For To fieva aia tu Isi o tino po o feo ai Tamai talasio la mona mai To feel na loli po o feo ai Tamai talasio lo mai Tu lau e waka tu lau Kamanga no mai Te tamana yuna vai vai Motoi u te moan Ni he tonu te tautoi Kai wa lele o seu ko ko le ka kai kai ma ka pa A ko e upo ai Yesu Ele ko e kai O ga kinga Ai a pa pe mai ai Ua maia ua tau
ua pai le nei oi ko mangaku ai le asu o sola ele kau pasuasu ma le asu o sola a maka mai le yasu mala au ele ko ele kamai yasu yo mai le ko le lai le kei la monga le la monga ko le ni ai a kuai ai lo ko kalwe pai leo se alwenga pai o ko sa kia i dela o ko daika ai sea o ai ia ngai ai ka o na ko ngai ya si mai ai le pai mo so ma awa pionga le taitai tanga wenga ma no ko ai ka ai ngange i le ko ka mo pa pea le sa maku pa makala le a pea yo lo teo ka wa pai ma ko ka mo poli lo pai ale ai ko le wala fio sa palas fio le niu ko ka ai kai ngange lai te ko ka mo sa ya sa ma ai pai ala fio dai ma la sa ka Halo ko kingo. Le fio le la capa ya ka longa ma pa ba ma. Pa ai ma le pare na pa la ka ma la ya. A ko ma nge ai nga fa ya mo sui. Ile ka ele o ma ku loko mo ma ku ngang. Mo moli ala ngang fa tai. Moli la ngang fa tai fo i. Pa ma fa pananga. E ala ya fio nga pa ia la kua. Wa upu ai lo maka maringi lea. Ao se ao poki sa u makafi ak. O ngole mana wa kou karusanga. Malo kou ngaku mai ngei ainga. Whaafekai lo kou ngolu nga whai. Ia yo ngole wala au o le kua lo kou soe fua nga luenga ualai. Le ai se au lo ma se aadi o le ainga ngei. Ko kongi ai lo kou kau ki ngā. Pau lea, ia. Kalo ma le whakawanga o le kua. O le ou le malosi malava man manga. Ia whesoasoa ngi mai. A wale whenga iai whiau makiuski. Pio ngā wala wingai. Loko soi fua moro kako wola. A pela sa mako whamkaranga. Nge ialu sa mako kala e de kua mga. O ngā vea lea malape. O le ngei aiga. E le ko ngia le ngaluenga le tua. Mongi la, te voi o ngā kousi. Ai o ngoro kousu mai makala mai au. Kau o singa mea vangari mai. Lo kousu mai makala mai o au. Ngā ku voi, o i kuaso awa penge i rea ngangi kele nkala. Ai le angi mea whai ai. Ia, ma whapea rea. Ia halo maia. Halo maia. Pei o lea whainga ruenga. Le ase mea o le au i ai whai o polo lea. O mako kangaka, ya, e so o pe a ulo kiki, ya, kau o se mea pe kau he. Lau o fionga le kamaan makanga luenga. Lau o fionga patene cherry, ya ua maa ua foile. Lau finangalo i kongo le manubanu o le fekale sia. Kalo sia ua ngi kupu, alo mai. O lau whakamarira, sui a whainga, ku mau whawhai. O lau whaku, ma vesoso ngi aku. E lima se lau lau whakamari. O le pasese rea, ua au iai ngi ainga mo lau kionga pakere, e lua afe tala. Smile, lafo. Lea la fo waku lo como fkanga ngi vai ngale. La wa fionga patele for Nico. Ya, alo mai
sei kau mu fai aku ngai ai. O lau whakamari e lima se lau tāla. Awa i kumu marama, mai ngā umore. Ia, o lou pasese, tasi la fe tāla. Te baka kaka wako. Ai ai. Ba lo baka kole ai lalo. Ke vamos que O fianga patele petana, o yo kama fkanga le la fo wak. Disi la gawe pakene. Awe apa ngau pe ka ko mapu. Ya i. Awa ngakure naru. Awa fianga patele petana. Leo lo kausia kanga ruenga marosi. Vai. Ya, kamu fai ya se o pakamar. Leo que a você lá. Wala pakamar. Ya, por muriak lo pazes. Das ya lá. Ya. Apa? Au kala mai kamanga. Ya. O waku la kwa mofka. Baka, o pa kele lewas e o longa suafa pa kiso. Por pa kema. Ya. O Mikaele le kangelo. Oi, ya. Yo. Yo petana ia ngaka ia ka kungei. Ya suafa nga ole. Ka wa vele ngol ka kongui. Ngalwenga. Lei baftai, baftai la suna chakor. Kai bon pamanatu. Ye me siri po vai loak. Inga ngaka ia so yo. Yo. Pa faunga. Kai mio le anga ko wa mio. Me sidi le wo ko de lei. E la sunga le tia kono. La le lei au le lei. Yo. Le fa fe nga inga taulangi ya wat pa yo ainga ia. Ainga sanga u flai. Mai sira la so lua ya fata no lolo. Leo lo vai tu sabini. Me anga me yes sabini. Ya. La sunga take up stars. Wa palangi ya. Ya la fa kamadi da fo lima se la tala. Eu vou camar e vai Josefa. Ya, yo Carlos pas. Ol pasese ya. Das dia fitala. O waku la kwa mafkanga. Consigo vai. Na waku ala ko. Au sunga tiaka. Lupe falele. Taulanga soi fuol pa yo ainga sanga pe. Alo mai. Tamo fai atu sa akamari. Tolu se la tala. Ai, Aftai ngal due. Alo foi de tanto mo ngal. Ya. Lo pasese ya lima se la tala. O waku la como kan. Som ai. Mikaele. Ngal tiakon. Ya. Kasi foi o lupe falele o taulanga se fu o ka ngei. Pa tai mo ngal due po ngal tua. E ala de bala wina. Não foi a puso pasese. Ou se lá cala. Sai falando. Ah, kono ya freata. Leo, oia ora ka kangale la fuwa. Ya, langsung apa lihat macam pun. Leo lokal sia ya, kuda epamba, warik.
Yoi. Asalo ai le lava so pase se ngai kom pengal ngai ai. Ia. Na ngo oe lau e umia ako ale maro sa mboa ya la kia pa. Ne mara ali ngai ko pasa. Ya ka pa ya kwa. Ngai pa non. Ka pa ya so pase se ko se la. Ai la. Ngai ngai kwa. Ko dia kai para ko ka. Del pollo lai. Ala polo fa ka mai ku le pa. La polo ka mai ku le pa. Ya que sabo. Nei la va. O vai escolher da Carla lo kilo ka gitini no kilo. Ka o ra o. Ka mi bilo no la. Ya wala ping. Ya. Ya. Kau sungai sosuan. Dei kuol vai. Ka ngofai. Stefano. Ya. Oleh akan memfayaku. Lupa sekan pos dalam kala. Hai. Lalu. Ya. Kemudian kau melakukan makan. Saya nggak melihat orang enggak. Om. Hai. Pai melihat orang kau. Saya pun siapa lu malai. Halo, King. Mata. Wakapa fuwa le swapa wa. Do se puli obat. Kanga ruanga pai pakase wat pai la pinga lunga da. So so bai pa. Le lei. Yo banga nga de nga kilo mau ak ko ke la nga. Hai. La kam faya ku se pases. Gol se la kala. Kemudian aku melakukan makan ada. Ya. Mata. Ya ngapa ya kau kangal ngapa kau. Ni kewa ela le bai. Ni ai ngai. Abele malapi. Sosuan pas. Oh iya. Tai. Tai. Papel. Yo lo que faca el papel e aí então. Lei. Ah. Vai o kakang manwenga pada webes. Olha, mongi ai. Eu fantasi la unha merkes. A Maria el pes. Ya, Maria el agua. A Maria el agua. A vale tonu pese, vale tonu pale. Lau sunga le kai pese. Le maua poi lo que ngai me kai ngol ngalunga. Bon dia nga. Leu. Se que le sa nganga pa que la po. Venga le pai ka waso. Ale na. Sole. Oi no aka tambe oi. Ah, betai. Lewa. Aso ka ba ko ka ko mu. Ai leu maua. Ya, sunga leu, sunga que pese. Leu lo fa foi na luenga ma pa ma popo na luenga. Kai. A moliara nga fa tai. Leu. Mong ya wo ko le alo le ko le la. Ko mai alo ko ko au mai lo ko si fonga mari. E pai mai ma pai yang e ma pai fo. I fina ngalo le ba ko ko ngai ai. Wa bea se ya. E fai ma baila au ngai ai wo mau ai se file mu. Ah, ako ba fanga po. Sa wai le vai. Esa e ma au le laura au le. Me se ai o que kus pai, o que kup pai. Pa pera sa ma ko pa la ka amaka mainga. O le fai ke u le a po ko se la kala. Ya. O le ngalu nga pai la fai pesi. E nga pai ya. Ba lunga la pa aso de usungei, o le ngalu nga pai. Ma ngai o si fonga. Wa goi pombo ngai la langi. Si fonga ma ni na rua. O papel ya alo pai.
Whakamari ni ala whakesi. E lima se lau kala. Ya. Aman king ese o king ayo ni. Ko kike wa ka ko ba ko kike ka umai. Salo wa kaula ba de umai. King e vakali va anga ka umai. Ya ngai ber ka pale. Ya ole. Ko ia ka ko ngalwen. Sing ngalwen ka pika tena ya. Ya, me alo papa ka wa ale asa. Dai, me se tinga ya la, ko pa na uda. Awan na lo. Ya, se kala. Ole a. Kamu vai aku se kamu fikanga mol ka ko ngalwenga. Enggak? Wah, umah. Ha? Ata. Ya. Ya, eu mangingo lava ia fuang al kakong Waya mentawe, waya ia lava kalisia yo la ko anga tena ino. Aso va pinge. Kai. Ai leva fai fo na kuan. Ba yo la pinga lo. Waya lo kapo na pinga lo. Yo ka ko mu. Yo. Le la ka pa ya. Ya. Na paro lo mai ka anga ya si ta ko. Kai lo. Pela ya. Oleh pakamaringe yo. Gaya lo peki e pakasa. Dua selau kala. Pero ai tas ferret. Oleh be alo fale a amada. Mo ngayo kaku, kaku papia, mai papia ngai. 5 selau kala. Oleh pakasa. Ya, orang kamu fikanga le la fofuwa. Ya. Mamaru waku le kaka fikipe o umma. Ole kalesia bekis sunga le kau sikanga duanga. Ola ka fak mari nge 2 selau kala. Da lo para kemaya sau, ni ainga. 5 selau kala. Ya, mudia menang kabak kangada. Awo makan caca. Oleh kalesia le terapia mai. Ya. Nanga pa kemari dia. 2 selau kala. Olanga pa sese, oya, o se me alo pa foi dia, por sunga de papengai. E 5 selau kala, aku ai menangkap kang. O fionga pakeni. Lema painga kuai dalo ngal bun pai. Lau fa ngau lo ngal kuai ngal bun.
Yo lo la kanisa. Yo. Ai. Não há lelo para foi para ir com lá com a lua, com mais da sua nação ou mais kaya. Ya. Se me arma faca wa ada bom ai kabe. Mai lo foi era o man. Duas será lá. Una ya o kapa. Ya, kemudian kau lelah kau bukan ada. Jadi ai gagei. Ata. Ya. Ya. Pawa dia ya kaku nang buat asa kau lelah. Bayan maaf tanga cina. Kailama. Afkai kele loko wang lele. Afkai loko mengapang yala kore. Pak mak walo ko mau ai. Leo ko bang ko pia i waso va pengi. Bang kala pa so bang mau sai ka ko di mau ai. Ai wo ko fola mai alo ko au ma fola. E ala i me alo ko. Awati nga fa ma pau dia mesel ni ai. Mesel fa kamlang al kama. Ya, o sea, Calillo se pongan. Ya le la como falla que se saca be alo pa mo vaya mo rumbo al caco bacana. Ya, ya. Lima se la cara. Dai le ngale dai. Dai. Bacana, ya. Ya que como bacana ya. Bata, ya, nak buat ini, ini main oleh asu. Yang awak asa boleh lah, lupa aku dah pengen buat. Baik. Wah, mari lo tinggal wajah ini, ia lah nak kebaya. Wah, usah porda, mau kali. Salo wa fa so podia le leilo paruaro ni kayau. Awa ke wa le asa paku pam kalang. Kalau ele kual pa ia la penga. Ya. Yo. Kalau pa ia longau. Kali le ia le, de sua la penga buena pa ia le. Ka ko kali sia. Ba ko ke vai asu paru buena. O to finangalo pa tua. Kumbo ai ngai paso pa penga. La se fa tua. Ya foi se foi ele tu ni as ako ki fa maru gele so lo ko piti pe a lo ko pari ya ma ko ka karo ele ko fa kuma mas aí eu tô finangalo para tua ya aí se ma ko fa kalanga sabe se kai mi ka ko ma vai ya lo família ele bangau ma para ver eu ko au ya lo pinga ka leo la uia o yak e ele ma a piolo yai ya ku mau pele anga le lei o le tua e va penao na o le soi fo la lei pa ia la pinga luenga la pego pa kele ah le pa ia la uskaulanga ya kom e ma le lo ka ku kanisia ya pa fulu mai lagi ko pa o ya sa anga pele pa singa o wale pinga le tua. Ya, ia la fopese man malu ngai au fia, fa kai kele le afio mai. Ela mo lunga ile, ya soi. Le uso, ya, yo ko pa au mai ma, fio mai ma su mai. Wa ka ko la mai le, kele le ko ngia. Ya o paso mai alo ko se fu, ka ko ka wa mo ai ngai pa moi. Ya sa ma ko kala le malanga pa ralo. kere. Pai mai ase esta ko kalanga dai. Pata. Ya, le sunga mata. Salol makua le launga pa ke leanga ngei. O leo e kare ka vai e fai mako. O e su lua le ko e fai makula.
Awale se unga ngai foi alo kuianga. Mangaku foi o leo mai o ngai kofi ko fale la awal ko mai kai. Aure ala o mako kula yaku. E nei so kala unga. Ang ka wango foi o kala unga nga. Al mako kula yaku. Fai mafonga ka morimbodi le fionga ya pakele ma pakele. E ale fionga ki a Kongo malupe falele. Ma ko ke mbodi yaku le nganga fafkai. Fata anga yese si upu fasa mo ai ku aku fafkai. O ke fale wa. Al ka kalo le malulea. Fa ku kumu ele ku me o ko fanga ngau. Nga ku ole o ingu malia le fale selau. Ko fu malemo le fale sa punge ala ila ufalo alo ngi ka yao. Ole o ulufia lo ao ala se le ngi paia. O mama au le ka mafanga. O ka kalo pa kele malulea. Fa ku kumu le ku me o ko fanga ngau se wala babe. Au maku kanga ka kali o mako leo ia pa wa leo fata pa manguia ngi asu ma wala fa ko kanga ale o musu mai leu o ia o fo i mai lang sau da longai se umanga ke o enga ko ya la ia manguia tere ngi asu manguia lo fa ko kanga a mako wala ia lo fa malanga leo le kwa ya Amai anda ko mafkanga ngi asu. Ala wako malanga para lo fiunga tentale kwa paket alo mai se sa pata. Paskai. Ela por favor. O mo ko wala fa ya o ya ro fa ya. Pata. Ya. Bengaku. Dai lo faloro. Ora war piso na war kolo le mo la kupangare. Ako. Ya. Dai. Ya, alo ako le, madule fresh ka ko kalo ya ako. Ya. Fai kawe pakele aso singa. Ya, papi yasu. Ya kwaku la usunga pakele ya. Pai ka ko mafukanga. Ya, en manatso leo tau fola. Sunga paula, sunga fata, yo tali fai tau fole sunga ya fata. Ya tanto avele yuta pe leo. After ilo to fanto tuanga ite utuse fai fai. Wow, ya utelea mio valea, au te mio matanga, ya tanto. Ya neta wa fiafi, ya la tanto fai usitalo. Tana tala ile fideli matuwa malefua. Wa mafua na le maene au pawa wa tafi mamau mafa vai le niaso. Wa iwa matiuti ola wa fenga luenga na momoli le nganga lo mato uso iluma ola wa fio. Foi matu maule vi inga ila to singa mai so la taitainga. Mato vala au ya te oe. Fuo malo ma fuo falo alo. Ya ala ilo lato fuo ya mai so la lato wa au ma fola. Mato talo ila wa fio. To fa tu mo lato fa le saito. Pa tu mo lato fa le waino no lato manatu. Ya ila fe au ma la nga luenga. So manuina I mato uma wa poto. Ai mato te momo pea ya mapu atu le nganga lo mato uso. Yo lama au angalelei. Lo lama suafa Yesu fa ola wa mato wole mavala wa tuai. O fiong patele mo lo familiang. Kasi le riba o to. Mai le ko ya ke tato te malanga na malanga. Ya te ri por uso na sangiole. Yesu fu tama le alo malenga paia. Amen. Ai. Ya sa ko mo le ya so himit. Himit. Bum bum. Ya.
o fa solo solo na fa nga fe pula fi me fitu o le lang angi malu mai le matangi a o tu matangi la upenina ngoto atu la ulupelele walele matu Susulumaya ole masina Sulungia tuai ita a ofa solo solo na fa nga fe pula fi me fitu o le lang angi malu mai le matangi a o tu matangi la upenina ngoto atu la ulupelele walele matu for ima lo utama pelena for ima to if he ever aya to ever aya tu isi o tino po feo ai to mai tell us you
sio ilo mai. O te mana tua lau masani, pe a umana tua fiafi. E whaai u i se upu a popo au i. E te whai mai lava e alofa, alofa tu so se tasi. Po u whea o mai ai le nei lalolani, la u whanau peleina, la o to whea alofani. Ya mana tua le tina peleina, o longa mali e umatangi. For in my no utama pelina. For in my to fieva aya, to fieva aya too. Sio ila mona mai, to feel ang naloli po feel ai, to mai tell sio ila mai. To love e haka to love, hakamanga no mai, the tamana yuna vai vai. Motoi u te moan, ni he tonu te tautoi. Toke lau ai tama, toke lau iki e ke te waka e toi. Kai wiki e te atua, na talia e toku tamana. Yeah, you maona o kaon, e ki tōtana manawa. Halo koe lomo, no haitau e te atua o loi mato. Koe te tamana, I tēnei o langa. Te hita e waka longa atu, ki tau ka langa. For in Sio ila mona mai, to me see a lonely po feel ai, to mai tell sio ila.